ti hi kagel ahin. Jolou khat kasei a, kahi ding jong hi, hoitah kagel ahile, kakisung lal jin. Pathen thu hi ijo cha cha hi sei ding ahi, ti hi kagel in, kajona pen jong hi kahe behseh pon. Tulai a kagel in ahile, Pathen henga hin kataovin, Pathen, thusei themlou kahi neihet ahin, ipi neiseidoh sah ding ham ti hi kataovin ahile, Pathen in kalunga pha asah hinte tia kagel ahin. Tunilai hinkho chamdan, hinkho achamdan hi, hiche thu hi kisei le pha ding ham ti hi kagel in. Hichun tunilai in Pathen thu hi tampi um jongle hinkho achamdan hi chomkhat hi seikhom ute ti hi kagel ahin, nangho jong lunglut tah in nangaipeh uvin, chomcha bou kahin sei ding ahin. Tunilai hi, kei a dinga hi, nidanga hi Men's Society kaikhomna chun khatvei kachangin hilai khat uva panin, houbung a dinga hi, Sunday ni ahi, tuni hi kahet khel lou le, amasapen hi dan ahin na. Achun kakipah lheh jengin, inja kahin sei chu hung chu kit leng. Kakipah lam vanga chu, amasapen ahi jeh a hi, seilou ding kanom pon. Pathen in hitobang phat pha eipeh a, ipi ti kasei da ding ham, ti hi kagel kit in. Hichun, tah chapa ti ding ham na. Ahi, kei jong Pathen henga taona puma, tunilai hi kahung kihambol teng ahin. Board of Deacon ho, Pastor pa la tohkhompi ho lungsetna kachan in na. Mi hi ala a, kei amol pen hi, tunilai a phat eipeh hi kagel le, hiche hoiya hung kon ahi dem, hiche hi kei seithei vang hi pon tin, Pathen thilgon ahi, ti hin kalan. Hichun achung cheh uva, Church Pastor pa hin atohkhompi Deacon Board ho chunga kipa thu avel in kahin sei kit in ahi. Tunilai in Sam sunga asei chu kahin sim lha tan. Hinkho hi kavel le, hinkho hi achom mong mong tan. Adam thei tah jong, lungmonga umna thei phat jong hitapon na. Kei kadam in, kei kadam sel in kaboi pon, ti hi lungmong tah a um theina phat ni jong ahitapon. Hijeh chun kadam thei a tah hi lungmong tah a kisong tah a um a, Pathen sumil phat jong hi hitalou ding ahin. Achu adam thei tah ahi tua athi hi vet ahile, adam mo ho joh, ahilou ahile, doctor koma ha che joh hi ahinkho sot pe dan a um kit chu. Na, chea hi vet ahile, adam thei tah dinga jong chu mo thi thi jing. Ti hi vet ahile, kei kadam thei in, kei naima kanei pon, thi ponge, tia hi kigel ding vang chu ahipon ahi, kan kute ho. Chijeh chun hinkho mantam dan hi adam thei tah jong, hinkho kum hi la jong kiladoh thei lou ahin, koi jong kikoi be thei talou na. Achom dan a chu kum 80 kiti chu, adam thei tah ho dinga hi, khalkhat mu theina lampi chu um nan tin. Ahi dia ahing, ahung vei sim thim ho dinga chu ipi agel diu vem, ti jong hi gel lou thei hi kit pon. Chijeh chun kum 80 jong chu, 80, 90 kiti vanga chu 80 hing ding jong chu kiam kit lou lai mai thei ahi. Loi khat chu, Nalou beh a thilou jong kium ding ahin, kimkhat chu thina jeh a chom chom a, agel phah lou beh a thi jong um ding ahin. Insung mi agelna pang lou beh ding. Hitia hi thina um soh kei ding ahin. Hichun kum 80 chan gei, 70, 80 kah bou hi adam thei tah ati hi eikoipeh u ahin. Hichu hi hera hile. Kiletsahna ding imacha aumpon na kasopite ho, kainkote ho. Hiche hin, hinkho hi mo man man ding hitia um a um in kagel in. Hichun hinkho man dan hi ching thei u te. Ti pa hi kasei nom kit in. Ajeh chu kum hiat beh hi nahin ding hi, aveise jong, chule aveise lou jong na. Kum hiat chan nahin tete ding tina umlou vang chu pha ding ahin. Jong chu umlou ahin. 70, 80 kah bou ahi, eikoipeh u ahitan. Achu kum 90 jong chu hing jong chu um nante. Ahivanga kum 90 hin val a hing ho jong chu vet a hile. Ama jong genthei ahitai na. Genthei, che le vale jong boi ding ahitai. Chule, inkote asin hon angai kei vanga chu asin jou lou ding ahi. Ti phat chu hung lung ahin. Chua chu kum 80 kah hing ho chu halcha hal chu ama jong boi lou a um thei ham ham phat chu ahin. Hiche ngaito ahile. Hinkho hi mo man man thei ding, mo chon chon ding vang chu ahi tapoi, ti pa hi kasei nom in. Abanin, tekah nan, kei jing jong hi, tua hi kum 80 hing ding hileng. Na, kum 80 hi hing ding hileng, kahinkho hi akeh lang hi chedoh ta chu kei a jing jong hi. Atamjo chedoh ding tai kei a jong hi. Hichu ivet a hile. Kum 80 hing ding hileng, tua kan tekah na chu kei a, akeh lang, atamjo chedoh ding ahin. Ahile, ahen diu ho, kum 70 hing diu ho chun, kum ijat nei ta diu ham. Na, ahen ho dinga chu kati. Ahile, tunin ilah uva hi, ahen pen hi kum, ahing sot pen hi kum 80 chan nge hingdoh akem na dem. Ahilou le 85, 90 jong chu kaha tahsan behseh pon. Achu hi gel a hile. Tua pat a hi, ahinkho alhom jo, anei jong tamtah um ding ahin. Chule aloi khat chu, kum 4 tabang anei loi jong kium maithei, na. Loi khat chu kum 1 le le nei jong kium maithei. Loi khat chu kum 10 lang pi nei jong kium maithei, tulang kikhom jouse hi. Loi khat chu kum 8, kum 9, ti ho nei jong kium ding ahi. Loi khat chu kum 50, 60 nei jong um maithei ahi. Chu ihon kihelou ahi. Ahivanga chu, hiche kah hi, kum ijat ti kah chu ihin ding pa chu kihelou jeh a chu. Pathen dei a hi hinkho iman lou uva ahile. Ihinkho, leiset chung, ileiset hinkho hi ichan gei hi ium diu ham ti hi kihelou ahi jeh hin. Chomcha hinkho Pathen eipeh sung uva hi, hinkho dingchang tah a iman diu hin kahin tem kit in, ka inkote ho. Jara pu tin, ju don hon jong katao te kati. Ju don, athim a don jong um maithei hin, lhangphong a don jong um maithei hin, hiche Pathen amu ahi. Hichun ju don a kingolsa ho jong ngatao te. Hinkho achom e ti chu ahi. Chule, kiham bol lou hitin. Ngailutna, kei jong hi ngailutna jou lou pen kahin. Hijongle ngailutna jong hi nasatah a, iti chan gei chu kahin ding kihelou ahi, na, ihin ding kihelou soh kei ahi. Pathen eikoipeh u chu um ahi. Hiche kah hin thilpha bolnan hinkho mang utin. Amangsa ho jong thilpha bol ho jong ha bol a bol chan a mang utin. Thilpha bol lou lai, Keiho tobanga anei jou alhasam hon jong kiha bol lou tin, ijo chan in thilpha bolna hin, hinkho hi hamang a man dingin, tipa hi mang u te, tipa hi kasei nom kit in ahi. Chule, thina hinkho jong neocha khat hi kahin lah nom in. Eiho hin ju jong, ju bouseh in ikoi jui uvin. Chong hi ahi nai, mi vet dinga chu ju bouseh, ju le hin tin, kham thei dang jong hi di hi. Ahin, hithei le, chachep jong hi, kibol a le, hiche Christian hinkho dingin na. Hiche hi pha hin, chong hi, abol hon jong Pathen gam anai tan, hiche hin chong hi lelhah ding vang nasatah in hah chu hah nante, mihem hina chu jongle. Pathen anga ilhun teng le, kisihna lou beh ding, na. Chun hinkho manna thei ding chun kisutheng u te, ti chu hi. Banin seibe kit leng, talop ni kasei hi. Hichun talop kiti ho, Raja kiti ho, ahilou Shekhar kiti ho hi, hiche ineh neh uva na, hinkho iman jiu hi kagel le, kei vang chu Christian khat dingin, hichong hi Pathen ipi gel dem, ti jong hi kikho lou te kati ahi. Hichun mi chutile, eima hinkho jong ihetsah sah u hin, damtheina jong um jep di hi. Chule, houbung sung jong hi, lhachate jong chol ponte kati dan ahi. Tuni vera hile, houin sung jong hi, anenna atamjo hi, hiche tua kahin sei ho, nasei sei ho jal a hi, nen hinte ti hi, ken katahsan ahi. Hichun, hiche jong hi, kangkang in, kiham bol u hitin, thina hinkho ajaovin na, kan kute ho. Hiche jong hi, velhah ding gong le hon. Hinkho nom a nom di hi. Chule, Tulha, tukum April lha chun kan sunga kachapa Lalneo in April 19 ni chun eidalhauvin. Kagel in, chuni chun sei ding imacha kanei pouvin ahi kan sung uva. Kamo chu pura go jing. Sei ding kahepon. Eigel chu, mihem lunggel chu ahile, hung gollhang intin, lekha hin sim intin, aban ban hung chal intin, inchen hin sem intin, hiti chun cha hin nei intin, kum sotpi hung hintin, 80, 90 beh hing in, hing ding ham tia hi kagel ahi na, chi gel ahi. Athi ding bangma jong chu kapum gel lang kagel lou ahi, kamang jong anopmo na jong kahet lou chu. Hiche nia April 19 nia Lalneo in dalhau chu kagel le, ajing chu Easter Sunday ahin na. Chuni hin houbung mi jong kasuboi lheh jing uvin. Kagel le, houbung min neikhohsahna ho jong, tunin vaigei lhehna jongle, chulai pulpit a kadindoh sungin kasei nomin, houbung in tuchung chu neingailut nau kavet le, kachapa thinin jong hung lou behseh hi umponte, ti hi katahsan in, thina hijongle, houbung lena akiam loi aume kati hi kei kigel dan a. Kipana jong hi houbung lena kiam ahile mi tam tete ahi na. Thina jong tam ahi. Hichu kageldoh. Hia hi houbung lena kiam hi aphatchomna hi, thina jongle anom e. Chule kipa ni jong le anom e. Manna aumpoi ti pa chu ahi. Hichun houbung mi ho kamu chun kalungthim alen in. Chule, hiche Lalneo eidalhah pat a chu, kei jong kakigel in, hinkho hi, o, eiti bou ho, ti hi. Kahedoh cheh jeng in, adammo chu hile, thil chom ahin na. Pathen lungset a damset ahin. Chuche a hung mo thi jeng chu hisap a hile. Mihem hina chu, thisan pu kihin, kidou jou lou ahi. Lhakhat tabang sung chu akitho lal lheh jeng in. Ahivang a mi hung phat le, ipi ham kihoupi vang a chu ilungthim chu kap kap jeng ahin. Hiti chun hinkho kimang in. Chule, hiche kasei bang chun, hichan gei, ihin khat a, ana kigel pa chu athi dinga ana kigel lou. Behpa, hiche kachapa hung thi nia chu kakigel in ahile. Chuni chun, akah le kakigel se deh deh ju hen in. Pathen hin, ipi tia ita hi koi ta diu, ti pa hi, kagel lou ahipon, kagel thou in. Hiche hin la, Lalpa jou in asah. Pakai in kei a ding aphalou gong ponte. Ti pa khu, chu khu kagel doh le in. Pakai in kathohna hi, eihetpi nante. Ti la khu kakilhamon tan. Hichun kachapa thi hi, thilse jong abol lou lai, chule akham athei a jong imacha katoh kha lou lai ahi, hitia atheng a hi, alah hinte, ti hi. Kagel doh in, hichun kakilhamon in. Ka insung mite toh kakilhamon in. Ahivang a chu, Pathen in ipi ti dinga chu, hiche, hitia hi eikoi hidem. Ti pa chu kiboi boi jeng. Hichun la chun, nasatah in kalungthim chu, lhamonna hi, lungmonna hi eipen. Chapansa chun kin jong kang kang in, kaji kachate hi tilkhouna, neo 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 hin kan tilkhou thei tan. Hiche hi, hiche la chun Pathen in, hitabang kathoh pau hi eihetpi hinante, tia hi kahung kilhamon bep ahi, atah tah. Hichun kahung che uvin. Banin, phat chomkhat jong hi, Kha, Pastor Fellowship ho taokhomna a hi kache ji hi. Chua hi kache ji hi, Lalneo hung thia pen a hi chomkhat kithah lou kei tai. Anu tabanga kaumna, pi kakigel set, tana kaum hita chu. Hiche hi chomkhat hi kache lou ahitai. Ache ding phat jong chu kahet keu, pung 7 a kilhung. Pung 8 a kikhen ahi ti chu kimelchih kei kit tho ahivang a chu. Umcha kache nom talou chomkhat hi. Kithah lou a kaum ahitan. Ahin, hiche hi Pathen mite ho, eiho church pastor pa hin, chule, eingailu sopi u nanao, houbung lamkai ho jong hin, muntina, Pathen lhacha ho taopina jal chun, hiti chun, hung kitho jou ham ham in. Ahin kakigel in ahin khat hi. Hiche hi akilheisetpi ahile. Pathen in eihetpi nante tia kikilhamona. Chua hi Pastor Fellowship ho an ngol taona hi. Chelou a kium kit ahile. Hiche hi lhepna ahitai. Hiche hi lhepna kijosah lou ding ahi. Ti hi kageldoh tan. Hichun, kaji kachate koma hin. Hiche jeh a hi, nungchonna Pathen sohmin lai nei uva ahile. Um manga kimang ahitai kati ahitai. Pathen sohmin lai nei kha uva ahile, thil a kithi ta. Chucha Pathen toh isohmin uva ahile. Pura kimang ahitai. Hiche hi Pathen suhmil a nei kha uva ahile, adihlou ahitai, katin. Hitichun ka maicham sem u, hitichun ka sem uvin. Chapansa chun taokhomna chu kahung che kit tan na. Pathen lungset in tun chan gei kache che jengin. Hitichun hinkho kamangin kahung che doh tan kahi e. Chule, thina manna tohte, toh kiti hi, atoh lou ten ahet lou ding ahin, ipu ipa ten gul chu louvin, gul gu heponte, ati hi na, paochom toh a. Hia hi thina toh khalou ten vang chun het lou ding ahin, kei jong ti lai kana het lou ahi. Helou kiti le, kanu kapa athi chun, akum atam don tan, tia hi kakilhamon ahin. Jongle tu chung chu kakilhamon thei pon. Thina tohte hinkho hi igel a ahile, Pathen mite khat in aseiyin, thina tohte kiti hi mi jousen atoh ding ahi. Atoh masa loi kei aumin, atoh gei loi jong um ahi, ti hi aseiyin na. Hiche kagel le adih mong mongin. Hijeh chun thina tohte, thina toh teng uva le, tuni hin Pathen loupina kasei ding ahin. Puldou kiti jong hi koi ham, puldou le sopi chu athi teng le, Pathen suhmilna inei kha uva ahile, mi vangse kihi ding ahin na. Hichea hi Pathen suhmilna hi neilou be ding, ti hi katep nomin. Hichun Pathen suhmilna hilou ding. Pathen toh ikikah a, joh a hi kisuhtona, tia ahoilou ho hoisah ding, chule kisemtona, ahiloule Pathen a hi kibulphuna joh a hinkho man ding ahi, tipa hi nei ding ahi, tipa hi kasei nomin ahi. Hijeh chun thina toh teng jongle, Pathen in mi jouse hi athi dinga hi akoi ahin, keiho insunga hi alhun masa ahin, ahin lhunsah masat ahin, hiche hi kapohnat lou ding ahin, hiche hi Pathen suhmilna kanei lou ding ahi, Pathen suhmilna kanei kha ahile, hiche hi lhepna kakijosah ahi, tipa igeldoh jing diuva kahin sei bouvin ahi. Abanin achaina hin semtan katin, achaina kasei nom chu, leiset hinkho hi twimei tobang na, twimei tobang, kum ijat kasei pa, kum ijat kihing dem ti hi helou hela hi kivah lele bouvin na. Hitia hinkho kimang ahin, hiche leiset hi ichennau hi permanent jong ahipon, phat chomkhat a ding bou ahin. Hijeh chun tonsot in hilou ahin na, nikho khat le katonsot in a kache ding ahi, ti hi, hiche het jinga, tonsot in chu Pathen kom hin nikhat nile kache teitei ding ahin, ti hi suhmil louva hinkho man teitei ding ahi, kasei nomin. Hichun Pathen bel jing u hitin, Pathen tuchah kheh utin, chule ikineh holnau jong hi athengin sum hol u hite kati ahi. Hichun ikineh holnau jong hi thensah utin, Pathen deiyin neh le chah holna hi, ineh holnau jong hi Pathen deiyin hinkho mang utin thensah ute, tipa jong hi kasei nomin ahi, kan kote ho. Hichun, ivet a hile, hinkho hi chom mong mong hijeh chun, hiche chomcha inei sung uva hi Pathen deila, chule genthei hahsa ho, ahiloule kithopi dinga lom, ti ho hi imu tengle, Pan la hon jong halan lau tin, ala lou lai hon jong hiche kithah pet u hitin, thilpha bolna hinkho mang leu hen. Hiche Pathen in eisem lona pau chu ahi, ti pa hi kasei nom kit in. Chule, tuni lha in, hinkho mantam dan, achom dan pa hi kahin seina hin, hitalou henta, mihem hina, seikhel, seival, seilhinglel kanei jongle, Pathen min neingaidam uvin lang, hihenta, pha ding ham tia kahin seina hin, Pathen in seikhah jouse ho, tuni lha lunglut a ngai jouse dingin, Pathen in phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.